Tini Tripura hagirago phaikha Bharatni Union Home Minister machang Amit Shah. Bono MBB Airport o lamchokha Tripura hagirani CM Doctor Manik Saha aro Deputy CM Jishnu Debbarman song. Bharatni Union Home Minister machang Amit Shah hagira Tripura go phaiwi Sabrumni BJP ni pana songchajak daio thangwi Jan Vishwas Yatra mungwi chengwi rwkha. Chengwi rwthani tongkha CM Doctor Manik Saha, Deputy CM Jishnu Debbarman song. Tini 44 nong Raima Valley Block Level Committee ni jugalmung bai salsani TCF, Tripura Citizen Federation Convention songchajakha Gonda Twisa Town Hall o. O convention panao phaiwi manjakha kacham MLA machang Dhananjay Tripura, EM Rajesh Tripura, TTADC TCF ni convenor kacham MLA Tapos Dey, TCF in charge machang Semol Sarkar song. Sal kalokmani naisingjak Kokborok Assistant Professor ni bumung eba khai merit list tini saklai rwkha TPSC ni bwkhaktwi. 18 Kokborok Assistant Professor telangjak sinai tabuk.